Nyob zoo na, hnub no kuv yuav coj peb los mus paub txog ib tug niam tais na yom, uas nws haus peb tus kas fes Lus Kaj no hais tias pab tau nws zoo dab tsi thiab pab tau nws li cas. Yog li ntawd, thov caw peb txhua leej txhua tus mus paub nws ua ke na yom. Hais no rau nej cov phooj ywg txhua leej txhua tus, kuv ces thaum lub hauv paus mob ces kuv yeej yog ua npaws vam no. Ces niam Ceeb yuav tau pob tshuaj kas fes no los ces kuv mus yuav ntawm niam Ceeb ces niam Ceeb txawj xav, niam Ceeb kuj muab cov niag xa ib nyuag khob rau kuv haus thiab mas. Kuv haus tas ces kuv lub plab ces npau qig qig qug qug ho ua zaj ua ntxeev ces kuv twb tos tsis tau kaj ntug kuv twb yuav xa pob niag kas fes rov qab. Tab sis kuv ho sawv kiag los ua ib pob kas fes haus kiag ib daig rau ces kuv lub plab zoo kiag ces kuv tso zis ib hmos li, tso zis npaum li lim yus tej dej tej nqaij tej tawv mus ua zis tas ces kuv rov qab tev kiag ib pob los haus kiag noj tshais ces kuv zoo luaj na, tsis yog kuv dag nej na, kuv zoo tiag tiag ces zoo nkaus kuv ib ce sib kiag ho kuv mus qhov twg los zoo nkaus kuv tsis nco txhawj li, yeej zoo tiag tiag os. Yeej zoo tiag tiag, tsis yog kuv dag nej cov phooj ywg sawv daws lawm, kuv yeej zoo tiag tiag, ho txawv lwm tus kuv tsis lav na. Ho yog kuv tus kheej no ces yeej hais tias pua puv pua ces yeej zoo tiag tiag. Yav tas los koj mob npaws vam los yog koj mob li cas koj qhia yav tas los? Yav tas los ces kuv mob npaws vam ces kuv yeej tso zis teb niag pas ces yus sawv tso ib hmo no yus yeej tso ob peb zaug tab sis yus tso tas ces yus lub cev ntaug ntaug, yus lub zog ntaug ntaug ces yus los pw ces npaum li tso cav taws rau saum txaj xwb na. Ces kuv yeej tsis tau zoo nyob kiag li, kuv cov tub nyab lawv txhawj txhawj lawv yeej nrhiav nrhiav tshuaj rau kuv thiab los haus tas los tsis zoo, lawv coj kuv mus hoo maum tas los tsis zoo, lawv muab tshuaj txhawb los tsis zoo, zoo zoj ib pliag xwb ces tsis zoo li. Kuv tus nyab mus yuav mus dam tau ib co tshuaj los txhawb kuv ntog tib teeg kuv twb yuav luag tuag thiab. Ces kuv thiaj li lam nyob nyob zoo thaj mab das, kuv lam nyob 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 ces cas kuv haus pob niag kas fes no thiab kuv tus ntxhais ho muab cov kas fes ua ib tug ib tug tuaj, zoo li no thiab ntag tab sis ho tsis ua daim no, yeej ntxim thiab mas ntxim thiab ces haus cov no rau ces zoo nkaus ntxim lawm es. Hais rau nej cov phooj ywg es yeej tsis yog dag na, kuv yeej hais rau sawv daws hais tias ntsiag lawv nqaij lawv cev tsis zoo li kuv xwb, yog tias mob li kuv no ces yeej ntxim thiab. Tus niam tais no nws mob npaws vam yom, nws los haus pob kas fes no yom, nws kuj pab tau nws, ntxim nws yom. Pab tau kuv tus kheej kiag. Tus thaij no rau nej saib. No xwb.